Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Tsawra nu wa hpung masha ni hte dai ni na, ndai zawn rai, KBC online ntsa kaw na mungga htawn na aten hta, mungga hte hpawn shawng nnan chyeju dum ai lam tsun dan na, tsun lu ai ahkaw ahkang hpe lu ai majaw chyeju hpe shakawn ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni, nanhte nu wa hpung masha ni a kyu hpyi ai gaw Karai Kasang na ya sai re ngu hpe sakse hkam mayu ai. Dai ni ngai bawng dung htawng rawng nga aten hta, tsawra ai nu wa ni a kyu hpyi ai, dai ni ndai zawn e na hpang kaw na grai n-gun dat let, ma kaji kaw na gumgai dingla, machyi makaw hkrum hkra nga ai yup ra kaw kaleng nga ai ni du hkra, dai ni kyu hpyi ai hta shang lawm ai majaw, Karai Kasang gaw bungli galaw sai re. Dai ni ngai hpe htawng kru ning jahkrat ai re. Rai timung, laning mi ai shata 8 hta ndai zawn rai nna, lawt pru wa lu ai gaw, mauhpa Karai Kasang a chyeju langai mi re, ngu nna sakse hkam mayu ai. Dai ni ngai jep sagawn ai shara kaw, nhtoi 24 ya, htawng kata kaw nhtoi 500 ya, shinggan kaw, ndai jarawp kaw, nhtoi 96 ya, rawng la nna, dai ni pru wa lu sai hku re. Ngai hpe shalawt ai shani, anhte ndai Jinghpaw mung, Myitkyina hkan, internet n nga majaw, nu wa ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam, tsun n daw mayu timung, ahkaw ahkang n lu hku re. Rai timung, anhte KBC EC aten hta, ginwang amu madu ni yawng hpe chyeju dum ai masat masa hku na gaw galaw lu ai lam gaw galaw ngut sai. Rai timung, ya dai ni ndai zawn e na online kaw na chyeju dum ga tsun lu ai majaw, n dang tsun hkra kabu shakawn ai law. Nu wa hpung masha ni, nawku hpung shagu de na nu wa hpung masha ni n nga, yawng hkra, mungdan shara shagu de na anhte Wunpawng sha n re ai, anhte Hkristan hpunau ni a htawng kata kaw ngai hpe laika shagun ai ni mung, hkying hku nna hkap la lu ai lam gaw mauhpa Karai Kasang a n-gun atsam rai nga ai. Dai hte maren, ngai hpe lawt wa na matu, uhpung uhpawng shagu kaw na n-gun dat na, dai ni shaja n-gun shaja ya ai, shang lawm ai lam ni hpe mung, chyeju dum n ma rai nga ai law. Hpang gaw nu wa, KBC hpung masha ni ngang ngang tsap nga ai majaw, Karai Kasang gaw dai ni bungli galaw lam re ngu nna, shawng nnan ngai lawt wa ai lam hpe, chyeju dum ga kraw masin kata kaw nna, kraw lawang kata kaw nna, nu wa ni hpe chyeju grai kaba sai, chyeju grai dum ai, Karai Kasang chyeju hpe mu shakawn ai, ngu nna, shawng nnan chyeju dum ai lam hpe ndai ram tsun mayu hku re. Nu wa hpung masha ni ya daw lahkawng hku na gaw, Karai Kasang mungga hpe htawn shalai mayu nngai. Dai ni anhte Myen mungdan a mabyin masa hta ngai hku nna, Karai Kasang mungga langai hpe n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, dai ni anhte Myen mung kaw nga ai anhte mungchying masha ni, Hkristan ni n nga anhte mungchying masha ni yawng gaw, dai ni na mabyin masa hta anhte grai hki ba lit li yawn hkyen myit rwi hte, tsin-yam tsindam hte anhte sak hkrung nga ai ni rai nga ga ai. Ndai zawn re ai tsin-yam tsindam sak hkrung lam hta, dai ni Karai Kasang a mungga hpe ngai hku na gaw, Esaia laika daw kaba 40 kaji 31, Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 kaw nga ai Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu re. Ga baw hku na gat timung hki ba na n rai ngu ai ga baw hta, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu law. Ndai Chyum laika hpe shawng ngai hti mayu nngai. Esaia laika daw kaba 40 31 hta, Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna galang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Shanhte gat timung hki ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm na n rai, ngu ai ga shaka dingsa na myihtoi Esaia mungga re. Dan na anhte ndai ga shaka ningnan hta anhte bai yu shaloi, Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na Karai Kasang mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wan kawan da mi ai majaw, anhte numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa, Yesu hpe achyi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga, ngu ai, ndai mungga rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mungga hta ngai daw masum hku na ngai n-gun jaw mayu re. Ga shaka dingsa hpe anhte yu shaloi, Israela masha ni a asak hkrung lam gaw, galoi mu hkawm sa ra ai, bawng dung dat, bai wa dat, hki ba lit li nna, dai ni shanhte myit htum ai asak hkrung lam hta shanhte law nga ai re. Ning re ten hta, anhte ya ndai myihtoi Esaia ndai laika hpe anhte yu shaloi, shanhte bawng dung ai aten rai nga ai. Shanhte Karai Kasang a n-gun, Karai Kasang a mauhpa, Karai Kasang a atsam hpe kamsham ai lam yawm wa ai aten rai nga ai. Shanhte Karai Kasang nga nga ai kun? Anhte hpe kaja wa lata la ai Karai Kasang rai kun? Anhte hpe n lu hkye la sai kun? Ngu ai myit daw myit hten ai aten hta Esaia mungga gaw, dai ni ndai gaw Israela masha ni hpe tsun nga ai re. Dai majaw ndai kaji, ndai 28 hta ndai hku nga tsun ai. Nang n chye n ni, nang n na yu n ni, nga yawng nga pra hpan da Madu, n htum n wai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm ai n rai, hki ba mung hkrum ai n rai, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai. Ndai hpe anhte yu shaloi, hki ba nga ai, Karai Kasang hpe kam ai lam hta n-gun kya wa ai, yawm wa ai Israela masha ni hpe Esaia gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai, galoi mung n-gun n jawm ai, galoi mung anhte ni hpe makawp maga nga ai ngu hpe n-gun jaw nga ai mungga rai nga ai. Ndai gaw anhte ga hkum langai mi ahkyak ai hpe anhte n malap ga, n-gun n yawm ai i, ndai hki ba n hkrum ai ni kadai ni rai ta, ngu loi shaloi gaw, Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw, nga tsun ai. Dai ni nu wa ni, anhte lai wa sai Israela masha ni a prat zawn, dai ni anhte Myen mungdan mung chying masha ni mung hki ba nga ai, myit htum nga ai, myi prwi hte dai ni anhte hkawm sa nga ai. Hpawt ni hpa baw byin na n chye ai asak hkrung lam hta dai ni anhte myit mada shara n nga ai hku na, dai ni anhte kagat nga ga ai, anhte hkawm sa nga ga ai. Dai majaw dai ni anhte Yehowa hpe bandung tawn ga, Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw nga ai hte maren, dai ni anhte Yehowa hpe bandung tawn let anhte gat yang, dai ni anhte hki ba na n re, anhte n-gun mung n yawm na re. Dai majaw dai ni na ndai mabyin hta Israela masha ni hpe Esaia mungga nga ai hte maren, anhte Yehowa hpe a la nga ai amyu langai hku na matut na bandung du hkra gat na matu, daw langai hku na tsun mayu hku re. Daw lahkawng hku na gaw anhte ndai gaw anhte ga shaka ningnan na daw hpe yu ai shaloi, kagat shingjawng ai lam hpe anhte galaw ai hte seng na tsun dik gaw anhte kasa Pawlu rai nga ai. Kasa Pawlu gaw ndai gat shingjawng ai lam hte, ndai kaja hpe gasat gala ai lam hte seng na law law tsun da ai. Dai majaw dai ni ndai anhte Myen mungdan hta, dai ni anhte mungchying masha ni yawng, anhte Hkristan n nga mungchying masha ni yawng gaw, dai ni kaja ai gasat gala lam hta, dai ni anhte gat nga ai ni rai ga ai re. Dai majaw ndai gaw, kasa Pawlu anhte ndai gaw tsun da ai ga, ndai 2 Timohti hpe shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 7 hta, ngai gaw kaja ai gasat gala gasat ngut se ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Kasa Pawlu gaw, ndai gaw, kaja ai gasat gala lam hpe dai ni bandung du hkra gasat sai lam, dai ni tsun da ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Myen mungdan gaw, kaja ai gasat gala lam hpe anhte bandung du hkra, kasa Pawlu zawn makam masham hta manoi na bandung du hkra anhte sa ra na re. Dai ni anhte tengman ai, tara rap ra ai, dinghpring ai, ngu ai bandung gaw, Yehowa hpe a la nga ai ni, Yesu Hkristu hpe bandung tawn ai ni sha mai du ai bandung rai nga ai. Dai majaw, Hebre laika daw kaba 12 kaji 1 hta mung, anhte gaw Yesu hpe azi yu let anhte gat du na bandung du hkra kagat ra lam hpe anhte mungga hta anhte hpe tsun nga re. Dai ni anhte myit daw myit hten na lam law law nga ai. Anhte gat ai ten hta anhte myit htum na zawn e aten, hkring mat na zawn nga ai i, grai ba ai ten hta n kam kagat ai myit masin ni anhte a gunglau ni grai byin wa ai re. Rai timung, anhte bandung du hkra kagat ga, n-gun dadat ga, myit shaja ga. Ndai kaw tsun ai i, ndai hte wa law la ai sakse ni anhte hpe sumwi zawn wan kawang da mi ai majaw, nga tsun ai. Dai ni anhte sha gat ai n re, tengman ai tara rap ra ai lam a matu, lai wa sai anhte a kamsham ai ji woi ji wa ni du daw sai hkaw rai nna, gaw de da ai, dai ni na Karai Kasang a mungga hta anhte dai ni matut gat na ai ni she re. Dai ni ndai ni gaw anhte ni hpe n-gun jaw nga ai. Dai ni anhte ni gaw gat ai ni re, anhte poi yu ai ni n re, gat shingjawng shang ai ni re. Ndai gaw anhte hpe yu ai poi yu ni gaw anhte shawng na kamsham nna, tengman ai lam hta du daw sai hkaw rai nna, sat hkrum sai nu wa kamsham ai ji woi ji wa ni gaw poi yu ai anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai ni anhte hkum dek shagu gaw tinang nang gat ra ai, bandung tup hkra anhte gat ra ai. Yu na, dung nga na bandung n du na re. Dai majaw, dai ni anhte dai bandung du na matu, Yesu hpe azi yu let, anhte gat na bandung shara kaw du hkra gat ga da. Kasa Pawlu mung, ngai kaja gasat gala lam hpe ngut hkra gasat ni ai da. Dai majaw, dai ni anhte ndai, anhte a bandung du hkra, Yehowa hpe ala nga na kagat na matu, Yesu hpe azi yu na kagat na matu, dai ni anhte ga shaka dingsa hta mung, anhte hpe mungga jaw nga sai. Ga shaka nnan hta mung, dai ni anhte hpe mungga jaw nga sai re. Tsawra ai nu wa ni, ngai jahtum hku nna n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai sape ni re. Sape ni a asak hkrun lam hta, ndai Yawhan laika daw 8 kaji 32 kaw Yesu tsun ai, nye ga hta agring nga yang, nga tsun ai, nye ga hta agring nga yang, nanhte nye a sape ni teng teng rai na re da. Dai ni anhte jet ai, i, kaja wa sape majing tai na, tai ai ni gaw, Hkristu Yesu a mungga hta grin nga ra ai. I shi dai hku tsun ai i, dai majaw nye a ga hta agring nga yang, nye a sape teng teng nanhte rai na re da, tengman ai lam hpe anhte chye na re da. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte mungdan kata hta nga nga ai, anhte mung chying masha ni, jaw ai n jaw ai, teng ai n teng ai hpe anhte chye lu rai na re. Dai majaw, dai mungga hta nga yang, anhte teng ai n teng ai, jaw ai n jaw ai, shut ai i n shut ai, i, ndai gaw yubak re i, ndai gaw mai kaja lam re i, dinghpring ai lam re i, anhte chye ginhka ai. Dai majaw, dai mungga, dai kaw tsap yang gaw, dai tengman lam ai hpe anhte chye nna, dai tengman ai gaw anhte hpe shalawt na re da. Dai ni bandung du ai ngu gaw lawt lu ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nsin chyip re ai panglai, laru kata gaw dai ni anhte hkawm sa nga re law. Dai majaw dai ni anhte myit n htum ga, shada da n-gun jaw hkat ga, shada da madi shadaw hkat nga ga. Dai ni ndai ten da anhte myit hkrum let n-gun jaw hkat na, anhte hkum dek shagu da da ai bandung du hkra, dai ni anhte gat shadu na gaw, anhte yawng a lit re. Dai ni na anhte a laru, anhte a nsin gaw, gade n na yang anhte nhtoi htoi na re. Anhte yawng gaw Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe shakawn lu na re law. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni ndai zawn rai nna, KBC online ntsa kaw na nu wa ni hte hkrum tsup nna aten kadun hta mungga hte n-gun jaw lu sha n-ga, dai ni ngai lawt na matu kyu hpyi karum nga nu wa hpung masha ni yawng mung, ndai mungga hpe, ndai chyeju dum ai lam hpe, na ai ni, ndai online kaw madat hkrup ai ni, tinang a buga, tinang a manaw manang, tinang a dum nta masha ni hpe mung htawn tsun ya marit, ngu nna, chyeju dum ga tsun let Karai Kasang mungga hpe ndai ram hte hpung tim ai law, chyeju kaba sai.